314-нчю гьадис. Эки тюрлю, эки бетли адамгъа. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: لا ينبغي لذي الوجهين أن يكون أمينا. Эки бетли адамгъа бир затны да инанмагъа ярамас, деди. Эки бетли. Биревлеге башгъача сёйлей, биревлер бар ерде башгъача сёйлей, о адамлар ёкъ ерде башгъача сёйлей. Янгыз ерде сени булан башгъача сёйлей, артынгдан сен ёкъ ерде башгъача сёйлей. Шолай адамгъа бир затда инанмагъыз, деди. Шо адамгъа бир затны тапшурма да ярамай. Амма маслагьат учун, эгер адам эки бетли боламыса, нечик? Онда, ола, сени шо къардашынг сени сюе, шо олай гёрюнсе де деп, маслагьат этмек учун эр-къатынны арасында шолай затлагъа аз-маз ихтияр берилген. Амма тилчиликни юрютеген адам, фитнаны яягъан адам халкъны арасында, огъар Пайхаммар айтгъан: الفتنة نائمة, фитна деп айтагъан зат адамланы арасында юхлайдыр. Ай, ону къозгъап болмай бирев де. لعن الله من أيقظها, шону къозгъагъан адамгъа Аллагьны налаты болсун деп айта. О саялы фитна бармыса, ону бастырма герек. Бир-бир адамлар бар, шону гётермекде, къозгъамакъда даим иши. Аллагь олай адамланы бизден арек этсин. Бизин де олардан арек этсин. والحمد لله رب العالمين.